Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu-ibu dan bapak-bapak, jamaah takziah. Apa pappilajarang lanialle battu ri nabokointa anne almarhum? Nomoro' se're, punna anne bangngia akkumpulukki ri dallekang balla'na almarhum. Sanging almarhum nirampe-rampe, sanging ia nisa'bu-sa'bu arenna mingka tenami ri tampaka. Se're sallang wattu, Bapa' Ibu, lakkumpulu' kamma tongi anne taua ri dallekang ballatta. Lammempo-mempo tongi, lania' tontu cerama, nampa sanging arenta tosseng lanisa'bu-sa'bu. Mingka tena tommaki' ri tampaka. Jari pappilajarang, punna anne bangngia inakke battu takziah, mokong membara' inakke tosseng lanitakziai. Punna anne alloa inakke ngantara' mae ri pakkuburanga, mokong membara' inakke tosseng laniantara'. Punna anne alloa inakke angkarruki tu matea, mokong membara' inakke tosseng lanikarruki. Naparalluki' sadia, sadiaki' angkarruki taua, sadia tongki' lanikarruki. Kanjo nikanaya tau baji', Pak, Ibu, Bu, Ibu, anjo nikanaya tau baji', punna lassuki' sulu' ri lino, ta'muri ngasengi taua. Nampa punna mate, angngarru' ngaseng taua. Itu orang yang baik. Lassuki disambut senyuman, ammoterangi dilepas tangisan. Tau, Pak, tau cilaka punna lassuki disambut senyuman, ammoterangi dilepas dengan senyuman. Ianjo tau cilaka. Moterangi anu, alhamdulillah. Sannammi wea. Berarti tau sallomo nipa'maku-makuka. Jari tea' laloki appareki panggaukang, Pak. Tea' laloki apparekki gio'-gio' yang kira-kira punna mateki, gara-gara ianjo giotta narannu tau allangngereki kamateanta. Apparekki panggaukang, pa'jari kalenta, punna mateki angngarru' ngasengi taua. Itulah orang yang baik. Jari parallu injo nibajiki, nasaba' tena niasseng inne siapaya nakimmoterang. Saya yakin anne bangngia jai bapa'-bapa', ibu-ibu umuru'na 64 taung, tapi ammoteranga 46. Jai. Umuru' 73 tenapa nammoterang, 37 jaimi moterang. Jai tau tenapa naganna' 40 nammoterang. Olga Saputra. Siapa umuru'na Olga nammoterang? 36. Asraf, 40. Nike Ardilla, la'bi 20. Termasuk anne mantangku, Julia Perez. Siasseng tonji mantangku, Ibu? Maksudnya mantan idola. Jaki mudah curiga. Injo garrinna katte rupataua, nampapi sallang nacini' tappana, curigami seng. Nalangngere' bicaranna sepotong, curigami seng. Nabaca tulisannya sekilas, curigami seng. Padahal tabayyun, cari tahu. Hati-hati, di, jangan mudah curiga. Nia' ana'-ana' ca'di, kammanne sumpaeng anatta mempoa ri tukaka. Anna'galaki lemo ruang batu. Sementara anna'galaki lemo, lemo Cina, niaki amma'na. Iya nakku rua lemonna, sare tonga' na, sare tonga' se're. Napala'na amma'na se're, karo-karona nasungke injo lemoa, nampa nakanre. Kananga, nampa nasungke tonga injo sibatua, nakanre tong, tassibe'rei, tassipolongi. Kira-kira apa kesimpulanta anne ri ana'-anaka? Ana'-ana' ngapa anne? Sibaku, gi'gili'. Coba. Le'baki injo larro amma'na tena, ta'muri-muriji amma'na najanjang panggaukana ana'na. Le'baki massing nacoba, natanroangi amma'na sibaku, "Ma', anne katte kananga." "Ih, ngapa nakananga kisareang ana'?" "Karena anne te'ne, anne kaccirika iria." Ternyata teai tau gi'gili', tau ngai ri amma'na. Tapi kan katte anne takkala biasa maki' buruk sangka, langsung maki' pakkanai ana' tena matu-matunna. Jari, jangan mudah buruk sangka. Ibu-ibu dan bapak-bapak, jamaah takziah. Jadi, passadiai kalea lammaliang ri ero' kalompoanna Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Punna kucini'-ciniki anne rupanta, Ibu, tanjatta anne, na'biri ngaseng maki' mate. Tojeng. Le'baka appilajara' intekamma tappana punna tau lamate. Naik suroki angkioka battu takziah. Menurut pangngissengang le'baka kupappilajari, kucini'-ciniki anne tappata, insya Allah tahun 2100 mate ngaseng maki anne karongana tendaya. Ih, tojenga. Tenamo nakinrapikang atau nia' lanrapikang 2100? Ah, punna umurutta anne bangngia 40 taung, 2100, 120 taung. Ri subangngiangang ri bangngia saya takziah malam pertama, malam ketiga tong anne bangngia, almarhumah, ya, namanya manusia, ya, Daeng Sikati. Baji' arenna. Umuru'na 102 tahun. Kakak kandung dari almarhum Alimul Allamah Gurutta Kiai Haji Muhammad Nur. Jari, nia' inja pakakanna. Injo Pak Kiai sudah meninggal beberapa tahun yang lalu. Umuru'na 102 tahun. Tena na'loa-loa. Pagi-pagi sebelum meninggal mempo ri terasna. Nia' tu malo nikio'ji, "Ngapaki antu, Puang?" Dan dia pesan sama cucunya, "Nak, nanti kalau saya meninggal, jangan kasih bermalam nggak di rumah." 10 menit sesudah ucapkan itu, dodongi nyawana, meninggal. Jari anjo matea tidak diduga, tidak disangka. Beberapa hari yang lalu, calon Bupati Halmahera Utara, kalau tidak salah, sekaligus bupati menjabat, nakana Malayua incumbent, mae daftar ri KPU. Sesudah mendaftar, jumpa pers atau orasi di depan pendukungnya. Nakana, "Kepemimpinan ini sesudah saya harus diserahkan kepada yang muda-muda. Indonesia ini harus kuat. Sementara nakana harus kuat, maremi pau. Ta'rorong, ta'rorong, tu'guru', dan meninggal. Jari, tau leburang anne. Tau leburang. Sementara orasi, silonna dudu le'ba' andaftar, meninggal. Injo nikanaya a'jala. Mudah-mudahan peristiwa ini jari pappilajarang ri calon-calon bupatia siagang calon wali kotaya, sollanna natena bela-bela dudu doe' punna antamai calon. Ka kamma-kamma anne rua rantasa', calonga rantasa', pemilia rantasa' tong. Punna antamaki mae ri pa'rasanganga, nia' calongku kuerang, pakkuta'nang pertama, kapa'-kapala'ji bela. Apa maksudna anjo kapa'-kapala'? Doe'. Pokokna nia' calon anne, kidukussa nakana ngapai, nia'ja doe'na. Iya mantong anne manraki, jari teai bawang calonga panra', tummilea panra' tong. Jari punna mempoi, terong katte nawa-nawa, ka katte nomoro 37, nomoro 1 modala'na. Tapi mudah-mudahan ini peristiwa jari pelajaran supaya tenamo calon barani sare-sare doe'. Apa nigaukang punna terpilihki, 2 bulangki le'ba' nilanti' nakimate. Inilah sambeki modalatta. Termasuk, Pak, yang paling berbahaya sekarang bukan pilkada, tapi pilkades. Kenapa? Tidak ada aturan yang melarang uang. Ada ji aturan, tapi tidak ada hukuman. Ka punna peraturan panitia iya tidak bisa dihukum di pengadilan, kecuali punna pareki pamarenta perda. Punna nia' calon kepala desa bage-bage doe', nampa terbukti dibatalkan pencalonanna, nampa nijakkala', itu boleh. Tapi punna panitia pilkades kaja pare', tidak bisa. Tidak ada status hukumnya. Dan ini lebih rawan. Menurut Ketua Bawaslu, lebih rawangi, Pak, pemilihan kepala desaya a'bage doe' dibanding rateangannaya. Karena bupati nia' undang-undang, punna terbukti. Tapi kan anjo bage-bage doeka, money politika kamma tongi attu. Niaraki mingka tena nibuntuluki. Ya, ka tau tolo tu punna napabene-bene tu'na, tena nacakko intu. Tapi a'rasai. Jari, kenapa pilkades lebih bahaya? Karena tallu tingkatang anremoi. Anggota DPR kabupatenga, anggota DPR provinsia, anggota DPR pusatka, anynyimporo' ngasengi naung. Kana-kana punna calon kepala desaku mempo, napanggappanga suara. Dan inilah yang merusak masyarakat. Ri dunia jelas rusak, ri allo ri bokoki pammopporang apa, Ibu? Bu, nakana Nabita, "Ar-rasyi wal murtasyi finnar." Tau nyogoka siagang tunisogoka siremba-rembai antama' ri naraka. Tunyogoka siagang tunisogoka. Yang menyuap dan yang disuap dua-duanya masuk di neraka. Nakke injo herang tonga, ka riolo nakke iya kuisseng yang disuapi itu dua ji, anak-anak kecil yang belum bisa menyuap sendiri dengan tutoa dacaka tenaya nakkulle nyi'ru'. Itu ji disuapi. Sekarang biar orang besar, orang sehat mau ji disuap. Tutoa kurang siri'. Masa bisa ki menyuap sendiri baru minta ki disuap? Jadi jangki lagi mau disuap-suap, jangan ki. Tidak benar juga kalau ada bilang, "Ambil uangnya, jangan pilih orangnya." Penipu ulun juga itu. Pokoknya tolak uangnya, ondangi calonna. Supaya jarrai. Ya, begitu, Bu. Di, hati-hati. Peristiwa kematian itu yang calon bupati pappilajarang. Jangan menyogok dan jangan menerima sogokan. Apalagi mati ini, Bapak Ibu, injo matea, tena namangkeng garring taua. Jai tu leborang mate. Tena namangkeng toa taua, jai tu lolo mate. Tena namangkeng appansiung taua, jai tu menjabat mate. Tena namangkeng kasi-asi taua, jai tu kalumanynyang mate. Jai. Jari, passadia ngasengi kalea, saba' tanissengi angkana siapaya nakimate. Saya mau nanya dulu ibu-ibu, bapak-bapak. Bu, kira-kira punna anne bangngia, ikatte narapi' gilirang battu ri balla', nia'mi malaikat maut antayangki', sadia maki' atau tenapa, Ibu? Bu, punna anne bangngia, moterekki' ri ballatta, nia'mi malaikat maut langngallei nyawata, sadiaki' atau tenapa? Sebenarna tenapa nasadia, tapi ngali-ali tongi nilangngere'. Manna teaki', manna teaki', kanarapiki ajjalatta, kanarapiki rapi'na, mesti meninggal. Nampa punna matemo taua, Pa', tena nasallo nikaluppai maki'. Anne almarhum, lanre jaki' anre kalau, anre kalau siminggumi. Nrai kalau timboro' uara sibulammi, attaummi, nikaluppai maki'. Wattuntaji tallasa' nasainno'rangiki' taua. Wattuntaji tallasa'. Wattuntaji tallasa' nanapangngalikiki' taua. Wattuntaji tallasa' nanangaiki' taua. Punna mate maki', nakamallakkang maki' taua. Waktu hidup dihormati, meninggal ditakuti. Ngapa kana kisannang kamma ngaseng anne mempo pilangngeri ceramah? Karena kiassengi kananne tu ceramaya tau tallasa' inja. Kaka'de' kappaki le'ba' langngere' kananjo paeng assarta manggong tu matemo. Napa panta'na nakisilari-lari? Tenamo antu tau ngaiki punna mate maki'. Tenamo. Nia' tu katto nyawana niraka ri ana'na, tena nipa'beangi naerang a'lampa, sa'ba tena marrang-marrang. Tapi lappasa' tonji. Kukana kira-kira punna ruangallo le'ba'na nitarawang anjo manggena, nania' ammotere' manggena nigandeng motor, anjo ana'na marrang-marranga lari atau mantang? Atau langsung nallu, "Oi, alhamdulillah, motere' tonji tettaku." Tena, larintu. Jari katutui nyawaya. Bu, kanyawataji nangai paranta rupatau. Manna kodi-kodi maki', kanalle maki' toa. Ya, kalau usia-usia 70 ke atas kan dia sudah metik. Ya. Tidak ada mi giginya, langsung gas. Itu namanya nenek-nenek metik. Manna toa maki', tewakkang ngasemmi rupanta. Punna nia' injapa nyawata, naparutusu' injapaki' cucunta, narenreng injapaki' daenta. Jari teamaki' mallakki nakanre toa, Ibu. Yang penting nia' nyawa nangaiki' bura'nenta. Manna tong loloki' ga'ga, benning cantik, punna tena nyawata, natambungiki' bura'nenta. Kalenna ngonjo-onjokangi. Iya. Jari nyawaya jinne parallu nijagai. Nampa punna matemo taua, ciniki ri subangngi almarhum. Nibembeng mae ri kuburu', kanilembara'. Apa naerang naung ri kuburuka, Ibu? Nia' jam tangan, cincin, rante, handphone, tidak ada. Sertifikat tanah, buku rekening, tidak ada. Niboli' ngaseng ri balla'. Mudah-mudahan tersinggung ini tu gigilika siagang tu nguaya. Nakana, "Kote lanipasitambungi barang-baranna." Nia' tu gigili'? Kememmempo. Oh, tena battu, na tena tu ero' battu pilangngeri carama tu gigilika. Antu tu gigilika, Pak, sanna' kodina. Ka tena ngai. Budi? Ada yang suka sama orang gigil? Bayangkan, parana lagi tu gigil, na tena tong nangai tu gigil. Antu kodina tu gigil, tu gigili lagi, na tena tong nangai tu gigil. Nakana, "Kemae mantang jang, teako sabu-sabuki gigili." Nampa ia gigili tau. Dia lupa bahwa sesama orang gigil dilarang saling mendahului. Antu tau gigilika nomoro se're tettereki nai' tensina. Akhirna gampangi stroke. Tettere. Ka nampai tau bicara sumbangan, dumba-dumbaki barang-barang. Akkumpul-kumpulu kamma lagi taua na nikana rencana injo jambatanga laniwajiki, nganu napa'mi sitto sumbangan. Jari tettereki tu jantungang tu gigilika, bodo umuruki. Jari teki gigili. Termasuk angnguaya. Antu nguaya sanna' tong kodina karena napa'liliangki taua. Jadi, tidak ada yang dibawa masuk kubur, tidak ada. Bajua lagi, anjo bajunna tu matea biasa, tenamo tau ngai, tenamo napake. Tapi begitu meninggal, punna tena nakkulle nipassulu' normal anjo bajua, Ibu, niapai? Nigoncing. Pammatai tenana nakkulle nierang naung ri kuburuka. Nigoncingi bajua, nipasuluki. Punna nia' tau make cincin, na tea assulu' cincinna, niboyangi tang, nigoncingi, nipoloi, yang penting assulu'. Jari tenaki la cita-citai langngerang apa-apa naung ri kuburu. Kecuali punna eroki angngerang apa-apa naung ri kuburuka, ma'nassai katte pata, Ibu, appasadia memang maki pa'roko' ri mentengang tallasatta. Nia'mo pa'roko' kipasadia, Ibu? Te pa'roko' kanre Jawa. Pa'roko' tu mate. Pasadia memang maki. Manusia terbaik, kata Nabi, manusia terhebat, kata Nabi, iami antu rupatau ampasadiayai matea rioloang tabattuna matea ri ia. Termasuk pasadiai pa'rokoka. Ustaz, ikatte ia sadiami. Tena tongang tu lakubicara kammanne punna tena kugaukang rioloi. Jadi saya begini cerita karena saya sudah siapkan. Saya sendiri sudah siapkan kain kapan. Annang lawara' pakeang ihram, kupasadia tallung pasang, le'ba'mi kusassa baji'-baji', nampa kupantama' ri palastik kebo', jari kacinikang terusji injo warnana pakeang ihram, nampa tena nakucakko ri lamariai, allo-allona kucini'. Kupaungi amma'na, "Bu, punna riolo ammoterang, tapi kaya'na ia riolo ro." Amin ya rabbal alamin. Kan boleh diberharap, Ibu. Di? Bu, Bu, punna nisuroki ammilei, kireki kibilei, katte riolo mate tu bura'nenta rong. Ja, bura'nena tonji rong najojo, jari sangkammaji. Tantu nakke bainea tommi jojo rong. Saya bilang, "Bu, Ma, punna riolo ammoterang, bungkuslah saya dengan kain ini. Salah satu pembungkusnya. Tetapji make tau pa'roko' yang lain. Tapi minimal punna nisungke lamaria, niciniki pa'rokoka, "Ya Allah, sadiami pa'rokokku." Punna sadia pa'rokoka, nikatutuimi gio'-gioka, nikatutuimi paccinika, nikatutuimi bicaraya, tenamo nasambarang panggaukang nigaukang. Iamintu tutoaya riolo, punna balla' rate kammanne, papang lantainya, biasa nia' nikali'bongi. Nikali'bongi la'bu tattallu. Untu' apa injo kali'bonga? Pa'je'nekang tu mate. Cuma tena napaui angkana pa'je'nekang tu mate. Tapi punna mate taua ri balla', jorengi je'ne'. Karena nia'mo passolongang je'ne' naung. Cuma tea maki tulisi injo angkana tampa' pa'je'nekang tu mate. Tea maki. Punna kaing kapang boleh, di? Pareki malli maki pa'roko' ammuko, pasarapa muko? Mani-maniji. Rai maki ri Rappo Kaleleng. Pau ciniki injo kemae pabalu pa'rokoka. Nampaki pauang, "Pak, punna kammanne pakkaleangku siapa metere' naganna?" Inaika mate, tea maki kanene mate, kalengkumo kuri. Kira-kira 33 metere' ganna'mi. Oh iya, kipolongang mappai. Begitu. Tapi pa'roko'mo balli, tea maki campuranna, ka tena nanere mae ri kuburuka campuranna, tea maki pasiballi payunna. Di payunga tea maki, kalammoroji. Pa'roko'mo. Nampa battu manrini kiroko' baji'-bajiki. Nampa kisarokiri areng ri anatta, tulisiki rong karattasaka di luarna, "Kain pembungkus jenazahku." Sareku masa'nu. Pore kamma. Iya malli nampa nakana pa'roko' jenazahnu. Bajiki. Ku. Jadi, persiapan pembungkus jenazahku. Coba siapkan. Karena langngapaki punna mateki. Langngapaki punna mateki. Tena apa-apa nierang. Tapi, Bapak Ibu, ianjo persiapan fisikji. Jauh lebih penting selain persiapan fisik, nikana pa'roko', lebih pentingi persiapan batin. Batin. Tallu parallu nipasadia. Nomoro' se're, iman. Nomoro' rua, Islam. Nomoro' tallu, ihsan. Ianne tallua. Apa anjo iman? Ya, akidah. To'do' puli. Tena nappa'rua ri Karaeng Allahu Ta'ala. Le'ba' nakanana Karaeng Allata'ala Karaenna, tenamo nanynyomba pantaranganna Allata'ala. Jari, ilalang sambayang nibacai, "Iyyaka na'budu," ikatteji Karaeng kusomba, "wa iyyaka nasta'in," ikatte tonji Karaeng kupappala' tulungi. Lalang sambayang, ipantarang sambayang kigaukang tongi. Tena lalang sambayang ia sa'bu, katteji kusomba Karaeng, katte tonji kupappala' tulungi. Mingka pantarang sambayang, Karaeng Allata'ala nasomba, mingka punna tappelaki olo'-olo'na, mae ri sanroa soro' cini'. Na punna kugappa janne sapiku nilukkaka attinjaka, lamae allappasa' jangang ri rambaka. Begitu dia napa'butting injo tinja'na, ditolak ibadahnya sampai dia bertobat. Jari hati-hati, tea maki messoro' cini'. Yang lucu injo biasa, riweai tappela' bulaenna. Nampa lari naung ri Maroso' assoro' cini'. Nampa injo paciniki raung ri Marusu', tale'bakke mallo nai' maeng ri Bontonompo, ri Takaleso. Apa lanabuntulu'? Punna anrini tappela' bulaenta, nakiero' mae assuro cini', kuta'nang injo ana'-anaka, kuta'nang, "Tena nuciniki bulaengku?" Ana'-ana' suro ciniki. Injo mae ri patontong. Na anjo patontong anu tale'ba' naonjo ne pa'rasanganga. Siapa yang datang ke tukang ramal, napatappaki kananna tukang ramalka, 40 allo, 40 bangngi, tanitarima pakkusianganna ri Karaeng Allahu Ta'ala. Buagang. Napatappaki bawang. Battu mako reno, iye, battu ma'. Nganu ji denganne amma' garrinna, dato'na tonji. Dato'na tonji injo pattayangi ka tenamo nale'ba' nitoana unti. Punna napatappaki injo kananna sanroa, 40 allo, 40 bangngi tanitarima. Punna napatappa', mingka punna natoanamo unti, seumur hidup tidak diterima kecuali toba'. Punna toba' diterima, tapi punna tena natoba' namate, selamanya tidak diterima. Dia masuk ke neraka dengan predikat khalidina fiha abada. Kekal di neraka selama-lamanya, bahasa politiknya oppoki. Oppoki ri neraka, terpilih terus. Tidak akan keluar punna tena natoba'. Jari hati-hati. Bambangi ana'na, sikede'-sikede' bambangi, mae suro cini', nakana sanroa, "Dato'na tonji inni kammi-kammiki." Jari tekamma carana, untimo, unti te'namo ruang la'la antu. Ada yang tanya begitu, "Ustaz, ngapa injo kanjo kamanakanga ba'leang ballaka bambang-bambangangi? Nia' antoaki anciniki nakana dato'na, untiji beng ruang la'la, unti te'ne. Bagaimana itu, Ustaz?" Kuana, "Teako sare unti." Apa nia' dato' gara-gara untiji ruang la'la naero' nabuno cucunna? Teako, lappassangi cipuru' dato'na injo mae, jarrami intu punna. Kapang nia' dato' ero' ambunoi cucunna, mestina yang ballei unti cucunna. Jadi jangan percaya lagi kalau ada dato' kasih begitu cucunya, dato' pakaballi-ballisi antu. Wattunna lagi tallasa' na larro punna niganggu cucunna, apalagi mate, jadi tidak mungkin dato'na yang ganggu gara-gara pisanji. Yang lucu punna anjo dato'na nakana untiji, tena mantompa nangnganre unti wattunna tallasa'. Jadi jammaki lagi percaya. Itu namanya iman. Tapi nia' memang nikana gaib, iya. Ada yang gaib, tapi bukan yang begitu-begitua. Alladzina yu'minuna bil ghaib. Orang-orang beriman itu percaya kepada yang tidak nyata. Allah tidak nampak, malaikat, jin, iblis, ada. Kita percaya, tapi tidak boleh minta tolong kepada jin dan iblis. Termasuk yang sekarang yang viral-viral ke sekucini di YouTube ka, bank gaib. Ya, bank, beng, bank tidak nyata, menarik uang, beng, dari situ. Jadi kalau ada yang mau kaya, ambil itu pesugihan, ini yang merusak akidah. Tidak boleh. Tidak boleh. Pokoknya kalau mau ki uang, kerja, cari rezeki. Masa nabetaki jangang, jangang anjo tena sikolanna, tapi karena rajingi ngara'musu' naung ri buttaya, butti battanna karue. Basso. Jadi, gunakan cakar kita. Pake limanta, pake bangkenta, pake otatta, kerja. Iamintu saba'na sannaki nikurisinna ri Karaeng Allata'ala tau tenaya naero' anjama, tau kuttua, padahal nia' tanggunganna ri balla'na. Allah benci kepada orang yang kuttu, malas, padahal dia punya tanggung jawab. Le'baki injo Umar bin Khattab, Ibu. Bu, Umar bin Khattab, tama ri masigika. Battu tama ri masigika, lassambayang duha, Nia' tau narapikang assambayang duha. Nicini'-ciniki ri Umar. Le'baki barisallang, mentemmi seng. Nakana Umar, "Alhamdulillah, patanrakang duhana, hebaki anne tau." Le'baki barisallang, mentemmi seng. Nakana Umar, "Wih, annang rakang. Heba' tojeng anne taua." Le'baki barisallang, mentemmi seng. Wih, sagantuju rakang. Le'baki barisallang, mentemmi seng, 10 rakang. Nakana Umar, "Punna menteng injanni sikali berarti orang hebat, 12 rakaat." Kana-kana Nabita, inai-nai tau sambayang duha isna asyara, 12 rakang, nipambangungangi balla' lompo ri suruga. Jari antu mae ca'di-ca'dia balla'na ri uwea. Punna eroki a'balla' lompo istana ri suruga, sambayang duhaki 12 rakang setiap hari. Jari le'baki barisallang maka pillima, mentemmi seng. Nakana Umar, "Heba' tojengi taua." Jari sementara sambayangi, Umar reppeseki, nakana, "Lamai kupasalama', orang hebat." Le'baki barisallang maka 12 rakang, salam keenam, langsungmi sallang menteng. Jari nijallakkangi ulunna ri Umar, "Eh, eh, eh, langngapako?" Nakana, "Lammenteng assambayang, ya Amirul Mukminin." "Sambayang apa?" "Duha." "Pirang rakammi sambayang duhanu?" Karena Umar hitung 12. "Pirang rakammi sambayang duhanu?" Nakana, "Tena nakke nale'ba' kurekeng-rekeng sambayangku, nasaba' tena tong nale'ba' narekeng-rekeng passarena Allata'ala mae ri nakke." Sepintas ini kata-kata bagus. Sepintas hebat. Tale'bakka nakke kurekeng-rekeng sambayangku, ka Karaeng Allata'ala tena tong narekeng-rekengi pambajikinna ri nakke. Nijallakkang ulunna, "Mempoko." Nakana, "Nia' bainennu?" "Nia'." "Ana'nu ya?" Nakana, "Nia' tong sampe taccini'-cini', tuju." Kan tuju. Kan riolo begitu. Banyak anak, banyak rezeki. Saya anak ke-10 dari 10 bersaudara. Lahir berkat bantuan KB, program KB. Riolo injo wattunna tenapa KB, nikana banyak anak, banyak rezeki. Ya, alhamdulillah, nisare dalle' manggeku sagantuju anak. Meninggal empat, anak kelima yang lahir. Jadi, sampai empat anak, meninggal empat, empat hidup. Ganna'mi injo nakana sagantuju sudah lumayan. Tahun 70-an awal nia' program pamarenta KB, dua anak cukup, pareki poeng rua. Lassung anakku yang ke-10. Kada tena injo, salamaki assarta manggo. Dan lahir ke dunia. Ibu bapak, nia' ana'nu? Nia'. Siapa? Jai. Jari, apa nupakanreangi ana'nu punna ri turusko sambayang? Nakana, "Amirul Mukminin, nia' andikku pengusaha." Ya, kira-kira punna kamma-kamma anne, jai warkopna. Andikku pengusaha. Iaminjo bulang-bulang ansarea doe'. Jari kubiayaimi nakke bainengku siagang anakku karena pengusaha. Puas ma nakke sambayang anrinni. Naalle takkanna Umar. Nampa nakana, "Mentengko, motereko. Punna mantangko, kutepoki kallonnu." Kata Umar, "Anjo andi'nu pengusahaya, a'boya-boyaya. Mungkin tena nakamma jaina sambayannu, lebih siratangi antama' ri suruga daripada ikau, karena ia antanggongi keluarganu, nampa ikau anrinni jako mesu-mesu tena motere' battu ri masigi." Jadi boleh ke masjid, Pak, boleh. Tapi jangan tinggal sampai lupa tanggung jawab. Jangan. Ya, alhamdulillah ada keluarga kita, ya, saya memuji ini jamaah tabligh yang bagus, karena dua kelompok juga jamaah tabligh. Ada jamaah tabligh dalam satu bulan cari nafkah 27 hari. Tallungalloi keluar jaulah. Ada yang cari nafkah 1 tahun, dalam 1 tahun dia sisihkan 40 hari keluar. Boleh. Mingka punna allo-allo terus-terus tena nanjama, tena naurusuki bainenna, bainenna nasareangi matoanna ngurusuki, iyanne kade nirapikan ri Umar, nakana Umar, "Lakutepoki kallonna." Jadi tidak boleh melupakan tanggung jawab istri dan anak-anak. Weh, ideal sekali minjo punna 30 allo, 20-ki antuju allonna boya dalle. 3 allo, ajak lagi orang keluar. Tapi kalau setiap hari tena kinjama, ini yang bahaya. Apalagi punna nakana kania'ji matoangku amparutusuki. Ka ia tena naero' ammangaja, jari nakke wakkeli dia mengurus istri anak. Tidak begitu. Orang sudah berkeluarga punya tanggung jawab. Jadi, hati-hati. Hati-hati. Kalau ada keluarga kita yang suka mengajak, itu bagus. Cuma perlu dikasih ingat, kewajiban kita bukan cuma mengajak orang luar, tapi mengajak keluarga terdekat. Iamintu Nabita, dakwahnya pertama sembunyi-sembunyi dulu. Khadijah, Ali, Ja'far, Abu Bakar, sembunyi-sembunyi keluarga terdekat dulu. Jangan keliling jauh baru lupa keluarga. Keluarga terdekat juga perlu diingat. Terus yang di luar-luar. Dan tanggung jawab sebagai kepala rumah tangga tidak boleh dilalaikan. Tidak boleh. Jadi kembali, modal pertama, iman. Oh, di, jangki lagi suka pigi suruh tonton-tonton punna nia' apa-apanta tappela. Tea tommaki patappaki punna nia' kariu assa'ra. Ka biasa sa'rana kariuka, ih, tena lampa wara'. Pasti lampa waraki punna battu timboro' arriba, masa lammono-monoki timboro'. Nakana lampa timboro' kucini', yaraki de, dalle waraki ka mono-monoki timboro' arriba. Na tena nangisseng atterea antu jangang kariuka. Tidak benar. Di, jangan lagi percaya. Assa'rana kariuka, tau mate injo. Apa sih na tu mate? Assa'ra pippika, nakana palukka, nakana pippika ngapa na nakke nutudu, ri kapanna kulukkaki. Kan kita memang suka menuduh. Kita suka menuduh. Assa'ra senga' lappo, batu mattu, langsung ipali'mo. Anjing nasebut. Saya tidak tahu bagaimana menyebutnya anjing itu kasar. Tapi anjing nasaba nakana, "Anua, ri kapanna nale'ba' nia' kongkong anyallila seng." Ih, nia' manto'i katte nudua. Sa're senga', palingko ja'bu areng olo-olo. Ia mantongang nyallila. Nakana anjinga, "Eh, sejak kapan saya bisa melempar?" Jadi jangan kita lagi suka menuduh-menuduh. Satu. Yang kedua, Islam. Apa injo nikana Islam? Bajiki syariatta. Manna poreki accarita, punna tena napinawangi panggaukang, nakana Imam Al-Ghazali, "Sipampang lino gau' pangngissengang niballaki. Sikanuku le'leng gau' baji' nipanggaukang, iajinjo sikanuku le'lenga lampasalamaki lakkulle ntulungki ri allo ri boko." Jari, kania' antu tau, ya, tena janrina mae ri wea. Tena, ri tampa' maraenga, punna carita agama taua, porena. Nabeta-beta injo tau battua sikola ri Massere. Punna kubaca-baca statusna ri Facebook, kukana, "Diri kiainne." Tapi punna niciniki panggaukanna, keliru. Narapi wattu passambayanna. Nakana, "Jappa riolo mako." Pore pau agama, nampa punna lanibanta nakana, "Eh, ikau antu nampa biasa anunna babi'na, nakke assinnami kugappa." Laniapai punna assinna? Kita butuh kulit juga. Coba punna nia' mandike, tenamo babi'na, nampa birinta aganga nialle, masih mau ibu? Tidak. Assi parallu, tapi pa'roko'na parallu tongi. Syariat penting, sambayang. Cuma nilaina sambayanta parallu tongi. Jari antu mae guttu-guttua inja passambayang, deh, ibu-ibu, lappasaki anne bulang Muharrang, antamaki bulang Sapparaka. Punna mumbang bulang Sapparaka, menteng ngasemmi panynyambungia. Punna jai pa'buntingang, jai tongi bura'-bura'ne mari sambayang. Weh, paling jai injo bura'-bura'ne tena sambayang punna wattu pa'buntingang. Karena mallaki runtung sedona, ba'ra'na. Ya, terima kasih sudah merasa. Janganki gara-gara bunting nampa ikatte tena sambayang. Ka biasa tongi ri, teka malasa mangaribi, nampa tette 5, lalami sanggulna. Nampa ba'ra'na, kapala'na, kamma apa. Bayangkan punna tau akkali'bong rupana tena nakkacinikang, ka nasinini kota. Kapala' ba'ra'na. Te'baki nakapalli, natambai seng anu campu-campuru eja. Nampa a'boya seng potolo'. Nampa naga'arisi baji-baji anne kanynyinna. Gassing tongi injo erang kukana ngapa nia' tau tena nanrapi injo pikkirang kana anu timbo nikallu nampa niukiri motere'. Maksudku nia' punna kikallu sikali teki kukiri ka tapi ngintu kicini' nakikallu. Nalle nakallu nampa naga'arisi jale'le. Punna sikali teki anciniki injo le'lenga sikali kalluki. Teki sare apa-apa. Ni, nakalluki nampa naga'arisi. Ammalo ri aganga, bosi ricciki, tukuruki sipue. Nia' tau anciniki makkala, nakana, "Bajina ngaseng pa'mai'na tau ri nakke, tebaji pa'mai'. Kanynyinta tepo." Le'baki injo a'boya seng tang. Kemae tanna tettanu. Alle tang, napacimpaki bulu matanna. Apa arenna injo, Bu? Tang. Nampa injo seng pallecu ejaya, siti. Weh, rassi mami. Pammate rassina injo, tenamo naero' napasilantei. Jari punna bicara tena nassadudu. Tena silantei. A'dongko apaki battu, Tante? Nakana, "Gentor." Ka punna B, silantei. Jari tette siapaki star nakana tette akka. Ngapa na tette akka? Gallisikku. Anne makkala anne kalenta ji kakkala tau. Pengalamanta cini' taua. Ta'rini tena. Punna anrini kucini' ibu-ibu ka alhamdulillah. Kamae ta'sia. Ka punna lama ri bunting ede buaga. Gassing pusing nakana anne rupa atau televisi berwarna. Tena menor dudu, di jangan maki. Tapi kalau tidak moli juga tidak bagus, karena wanita itu yang dibilang al-mar'ah. Mar'ah itu cermin. Bajiki nicini', tetap modeki. Tapi jaki gara-gara modeta, na tenaki sambayang. Injo tau make, ternyata tutorial jilbab itu, nia' jilbab sampai 11 meter la'buna. Nipakali garong ri kairi naung, nampa nai' ri tangnga, naung seng ri kanang, motere' seng nai' ri tangnga, naung ri boko, motere' seng terakhir, tapsing kamma, takajempaki matanna seng. Bukanna bajak laut anne. Sijangi injo nampa le'ba', ka takkalong sikali pentul, takkalong sikali pentul. Pokokna sijaia. Jari narapiki wattu passambayangang, nakana bura'nenna, "Sengke berong assambayang de'," nakana, "Ih, angngu'rangi de', Pak." "Angngu'rangingkumi," nakana, "sengke sambayang," nakana, "Bajiki pangngu'ranginta." Kukana, "Supaya nuissengi sijangi nampa le'ba' anne." Jari punna sambayang nakubongkara', lamantang apa sijang. Normal jaki, Pak. Napakkana pogoro' bura'nenna gara-gara injo sambayang. Ikereang sitojeng pogoro' anne. Pak, ikatte pogoro' atau bainenta, Pak? Coba, niji sambayang nakana ngurangiki, Pak. Tena nata'bale anjo. Jadi jaki gara-gara jilbab, nah kita tidak sholat. Bajiki sambayanta, tea' lalo kita sambayang gara-gara itu. Jadi Islam syariat. Yang ketiga, ihsan. Ampe-ampe mabaji'. Kana-kana akhlak, bajiki ampe-ampeta. Teaki kasarri kana-kananta. Bu, pauang injo anatta le'baka kipa'bunting, Na', piadaki daenta, Na'. Jangki bilang iyo kepada suami. Jadi ikau tidak boleh, ikatte, iye. Haluslah kata-katanya. Baji'-bajiki. Karena mohon maaf ibu-ibu, terutama ibu-ibu mudaya, termasuk mereka buntinga, antu bura'-bura'nea, harga dirinya, wibawanya bukan dia yang bikin, istrinya. Manna pore, pau, jago, punna nipare-parenta ri bainenna, tena anggaranna. Jari katte intu bainea nanipakala'biri' bura'nenta. Nia' bura'-bura'ne jagona, weh, memimpin rapat. Begini, begini, awas kalau tidak selesai. Assiko'bi raung poro-porena pau. Apa punna ri balla' nipakiti-kitiji. Napasiko'bikang jaki taua, apa manna poreki appai pantara. Punna napare-parentaki bainenta, nipasiko'bikang naung. DKI, di bawah ketiak istri. Jari bajiki bura'nenta, punna katte pakala'biriki bura'nenta. Manna sannang ja mae taua, sannang injo tapi luar biasa injo, baji'na bainenna ri ia. Jari, janji suka perintah-perintah suami, Bu. Bu, jelas gini, Bu. Tidak boleh suara lebih besar dari suami. Istri itu suaranya lebih rendah dari suami, kecuali punna tongoloki bapakna. Tapi punna normal ja, tidak boleh. Pilangngeri baji'-baji' nampa kiu'rangi, Bu. Nah, motereki ri balla'na kami baji'na, sumpaeng ceramana anjo ustaz ka, sarta mangung arenna. Cuma nia' te se're tena nassa dudu apa tentang suara istri kepada suami, kurang jelaski. Katei nataba. Makanya kuperjelas, tidak boleh istri perintah suami. Minta tolong boleh, tapi jangan diperintah. Pala' tulung mamaki, Pak. Pala' tulung ari sassa ngaseng saya rong seperia. Bagi-bagi tau yang penting pala' tulung. Jadi suami itu ada di tangan istri. Kalau suami tak mau hebat berwibawa, istri harus hormati suami. Hormati. Makanya orang-orang tua kita dulu, ini bukan kultus individu, bukan. Punna nia' mata bura'nenna, nia' tong panne lompona. Disiapkan. Jangan sama dengan anaknya. Ini bukan bilang mau menyembah, tidak. Supaya suami itu pede di luar bahwa saya ini kepala rumah tangga. Jangan sampai suamita takut sama istri, tidak boleh. Tapi tidak boleh juga seenaknya suami perintah-perintah istri. Tidak boleh. Tapi suami pemimpin dalam rumah tangga. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Laki-laki adalah pemimpin atas wanita. Ini juga hati-hati, Pak. Ini ayat berkaitan dengan rumah tangga. Cuma ada orang kan hanya baca ayat terjemahkan sehingga semua yang ini calon kepala desa baine tidak boleh. Padahal ini ayat rumah tangga. Artinya, manna poeng kepala dinas bainenna, kepala seksi di bura'nenna, punna ri balla', tidak boleh dia perintah suami. Karena ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Itu dalam lingkup rumah tangga. Iamintu punna sambayang taua, inai jari imang, Ibu? Bura'nenna. Manna poeng bura'nenna tammatang ST, bainenna sarjana IAIN, hafal Quran. Bura'nenna kodong kurang-kurang bodoji napele. Tapi punna sambayangi, inai jari imang? Bura'nenna. Tidak boleh bainenna mentang-mentang sarjana, "Woi, woi, SD, SD, mundur." bijana mayu. Tidak boleh. Itu di rumah, maka kipiadaki bura'nea. Dihormati. Sudah itu, hormati mertua. Hormati tetangga. Hormati saudara. Bajiki, ini namanya akhlak. Kamanna le'leng abanta ri passambayanga, punna kodi sipatta ri paranta rupa tau, tena nakiaraki rasanna suruga. "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir," iya-iyanno tau tappa' ri Allata'ala siagang allo ri boko, dia menghormati tetangganya. Dari mana rajaki assambayang punna kodiki ri tetanggata? Kata Allah, "Bukan orang yang beriman." Iaminjo nikana akhlak. Mudah-mudahan anne tallua kulleji jari bokong ri katte ngaseng, bajiki akidata, baji' tongi syariatta, baji' tongi ampe-ampeta. Inilah yang saya sampaikan, dasi-dasi nia' jamatu-matunna. Mohon maaf atas segala kekurangan. Saya Ashar Tamanggong, manusia biasa. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.